Yonse inatuluka mpakana uwi uwi fisi fisi atalowa mmatope analefuka mpakana kuyamba abisala pa thengo lina, kenako nkulowa nyumba ya mkuluyo. Anthu akuti sakukayika kuti mwamunayo ngwa zake ndipo nkutheka ndiye mweso anasanduka kukhala fisi. Nkhani zonsezi akuti zadzidzimutsa mafumu mikoko yogona azachiteteza, ndipo akhalirana pansi kuti athetse mchitidwe uliwonse wa chilendo. Mwini fisiyo akuti ati amukhauliza poyitanitsa ng'anga, ndipo wayamba kutuluka nazo thukuta. Ntchembere ina yakwanyakwawa Biliyati idi ala mfumu Mkutumula mboma la Mchewu akuti kukhalira kutandala kwa akapire kwa anzake kuthawa ngongole za mbanki imodzi. Akuti mayiyo anatenga ndalamazi za m'magulu awiri amasheya nkukapereka kwa mwana wake kuti adzipita ku joweni, koma nthawi yomwe anapangana kuti akapita kuthebako mpaka na ziyi kuafunsa kumangoyankha, "Tinakufonerani." Inde kusonyeza kuti tiyimbabe. Akuti atangwanika kutheba akayimbanso kumayankhula foni kumati hayi, kulibeko munthu ameneyo. Ndipo apa mayiyo zinankoka manja mpaka kukhalira kubisala kwa kapire uku munda wake chile ikukula. Akufuna kwabwino ena anamuyimbira foni ku South Africa ako kuti akuzunzitsa kholo lake, koma ena akukonza njira yoti mayiyo amthandize. Pomwe inu mukumvera nkhani ena komabe awalangiza kuti apewe kututa ngongole zomwe mathero ake sakuwadziwa bwino. Kukhumwa kwa mayiyo akuti sikukukata anthu kutengeranso nyengo ya chisangalalo ikudzayi. Biliyati komanso Nkutumula mayiyo waswa rekodi. Kuchokera ku Ntcheu tsopano tili pa msika wa Kachala ku Balaka. Mwamuna wina wa udindo wolemekezeka akuti wadziyipitsira mbiri atamupeza ndi nthangala za maungu mthumba. Anthu augogode akuti anamuonera patali mwini wake atatangwanika ndi makasitomala ena, iye akulongedza mchijasi. Poyamba amati adzikana, koma anamuchita chipikisheni, ananjenjemera kwinaku akumukudzula ndi mateche. Omvera, zinali zamanyazi, mwamunayo akumukuntha kulapitsa mpakana analira chakumudzi. Ena anamuyikira kumbuyo kuti angomusiya ngwaulemu, ponena kuti ndi mmodzi mwa anthu omwe amalimbikitsa kusamalira zachilengedwe. Naye mkulu wina wayambanso kutumikira Chauta koposa kale atapulumuka ku ngozi ya mumtsinje, pomwe iye amati adziyesera kutchova ngalawa kuti akumbuse za kumudzi kwawo ku Nsanje. Akuti ali pamadzi anadzithemba kuti iye adziwongolera bwato, koma anaphuluza mpakana nayenso pamodzi ndi chomwe amagwiritsa ntchito kuphuluzira pamodzi. Chipanda anzake, mwamuna adakapita kwinaku akumukokera mbwatolo koma akupumira mwamba. Mwamuna anaseketsa anthu ndipo wayamba kupemphera dzolimba, ati kunena kuti wabwerera lokumba. Akuti anali m'madzimu anaonanso chilombo china chomwe kumufunsa sakuziyankhula bwino. Anthu ammadera amagombo Shiro North kanyimbo yonse nkhani yafala. Mbere ina yomwe kwawo ndi mboma la Machinga kuti banja lake latha dzuwa likuswa mtengo yathera kwa gulupu afikira dera la mfumu Mkapita mboma la Zomba. Akuti mwamuna wa mayiyo anatsekula malo ake amalonda mderalo kwa mayiyo. Akuti sadamve bwino kuti ati mwamuna wake wagundika ndama yachisembwere. Izi zili chomwechi, mwamunayo akangopita kugwira ntchito kuzombako, kenako amabwerera madzulo. Kwa mayiyo kaya kupupuluma kaya kusazitsata chabe, anapita komwe mwamuna wake amagwira ku ntchito phuma ndi phuma kufikira kukatenga nkhuku yomwe amati adye pa nkhomaliro, ena amati pa mmemo, mpakana kukhuthulira mchimbudzi. Akuti kumufunsa kuti anthu anamuwuza kuti mwamuna wake watangwanika ndi akazi, makamaka madera akambende afikira komanso Mkapita yonse. Atafufuza kukhalirana pansi, zinadziwika kuti nzabodza ndipo banja lathera mmalere. Ndipo padakali pano akuyesesa kuchonderera, koma mwamuna wakanitsitsa kwa mtuwagalu. Nalo banja lina kwa Kathebwe dera la mfumu Mwambo boma lomwelo la Zomba alidzudzulo polekerera kuti mwamuna wina mpakana ndithu kupereka pathupi pa mpongozi wake yemwe ndi mtengwa. Anthu ammadera akholiwe Rabson komanso Chindiwa adandaula ndi nkhaniyi, ndipo akuti zakhala zikuchitika mwini mkazi ali ku usodzi. Nkhaniyi yakwiyitsa anthu ochuluka ozungulira, ndipo anenetsa kuti mkuluyo amukhaulitse. Pomwe kwa Mponda Liwongo dera la mfumu Mbiza mboma lomwelo la Zomba akuti mbusa wina chipanda akufuna kwabwino adakaphera za eni. Akuti muulaliki wake pamaliro anakhazikika kudzudzula adzukulu kuti sakalowa kumwamba ponyanya ndi mowa wa atate mtengeni komanso mtayanjinga komanso ndithu kukwemba fodya wamkulu. Womvera, akuti inalipo chifukwa anawasusula pa chilonda mpakana kumugwira pakhosi, kunaligwiragwira mpakana mwambo wa maliro unathera mmapenate. Indenu sudathe bwino. Akuti mpakana kuyiwala mabuku opatulika ukwakuliyatsa liwiro la mtondo odoka. Izi zadzetsa kugawikana pomwe ambiri awo adzudzula adzukuluwo kuti nkupanda ulemu, ena atsutsa amvekere abusawo anyanya chifukwa kuyamba mpakana kutha nkhani inalunjika kwa adzukulu ngati kuti onse anasenza machimo ndi adzukulu onsewo. Yemwe atumiza nkhani iyi akuti anthu akubwerera kumanda, akuti mbusayo anachulukitsa kutero chifukwa akadatchulaponso anthu ena monga mbava, adzigololo, amabodza komanso amazamasalamusi. Mukumvera nkhani za m'maboma kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Popitiriza nkhani zimwe, mwamuna wina kwa Kasani dera la mfumu Sadraki mboma la Chiradzulu manja ali kunkhongo ndipo wagulitsa zifuyo asadafune kuti akabweze ndalama yomwe iye anabwereka kwa mkulu wina kuti azichulukitse. Akuti poyamba zinamuyendera kuti mwamunayo anakwanitsa kuchulukitsa ndalama kwa sing'anga wina, koma kenako anamkwangwanula mamiliyoni. Apa anaonjerera kwa munthu wina pomubwereka kuti zichuluke koposa kale, ndipo anamuwuza kuti chikwama zikatsekulira patali. Omvera anangopeza zitsamba zokhazokha komanso mapepala ena ayo chatimati opichira chingambwe, ndipo mwana wa mwamuna analira chakumudzi mpakana Sadraki nadziwa, ndipo nkhani inafika kwa Masanjala ndi thandizo la anthu ena kuyesa kuyimba foni. Ng'anga sidzapezeka, yadula waya kwa apwitikizi mdziko la Mosambiki chifukwa mwini ndalama walusa, wangoganiza zoti angogulitsa zifuyo zake. Chifukwa akuti anamuchenjeza koma amafuna ndithu kuti akhale olemera mwachangu. Mwamuna yamanja ali kunkhosi ndipo aswa rekodi dera lonse la mfumu Sadrak. Tili mboma lomwero la tili mboma lomwero koma kwa Sadraki komweko mwa kwa Mauwa, mkamwini wina naye wapalamula mlandu pogumula chimbudzi cha munthu woyandikana naye. Nkhani kuti apongozi amkamwini anagulitsa mbali ina ya malo awo kwa bambo wina, ndipo akuti malo amayiyo kulibeko chimbudzi ndipo amene amaphikira mowa ndi omwe amagwiritsa ntchito malowo. Apa mwini wakeyo zinamuyipira kwambiri mpaka kugwirana pakhosi ndi mkamwiniyo yemwe nayenso anapita mchimbudzi momwemo. Pokwiya mkamwiniyo anagumula chimbudzicho, koma ino akadadziwa chifukwa mauwa yonse komanso namathika mpakana kwakadewera analusa kwambiri. Kunaligwiragwira pa tsikulo ndipo anthu ambiri adakukhosi ndi mkamwini ndipo akukonza zongonthamangitsa mderalo. Ndipo mwamuna wina pa banja dera la mfumu Kaledzera mboma la Phalombe akuti anakatsitsimukira ku chipatala atakomoka chifukwa ati mkazi wake anakabindikira ndi mwamuna wina mpakana kusowa kwa masiku atatu. Anthu akwang'ong'ola komanso Manyenga mpakana Kaledzera yonse akuti nawonso sakuyimvetsa nkhaniyi, poganiza kuti mayiyo amachokera m'banja la anthu odziwana ndi Chauta, inde inu odziwa mawu a Mulungu, koma anthu agwamphwayi ndipo akuti sadzalowereranso za m'banja mwa anthu ena, poganiza kuti pomweni mukumvera nkhani kamwiniyo wakakamira pamodzi. Abale anzake komanso ena omukonda kuyesa moya, tadzipaseni ulemu, mkazi tamusiyeni, zamveka, moya akadali pomwepo. Omvera, nkhani zina zimangopweteketsa mitu komanso kuzilowerera umangopusapo, ndipo anthu akwazikaledzera mpaka na pano akuti sakumvetsa bwinako chiyankhulo cha ndera amvekere haina moya ukwena ati nkutheka mudyetsa kwakwananda. Izi zachitika nkuti cha dzana lake kwa Jenala mboma lomwelo la Phalombe, ambumba mogwirizana ndi mikoko yogona anakafukula manda omwe anakwirira adzukulu pakusamvetsetsana. Yemwe atumiza nkhani yakuti adzukulu amafuna kuti mafumu awo ndi afola amagwire wonse omwe akhala kunyozera maliro kuti agwire ntchito, koma sizidathe bwino ndipo ambumba ndi nyakwawa zina akuti sadayankhule bwino, ndipo izi pokambirana anakwiya adzukulu. Adzukulu anakwiya kwambiri mpakana kukwirira manda okumbakumba, ndipo mafumu ena anadzudzula afumu anzawo, ndipo m'malo mwake anakafukulanso manda kukayika maliro, ndipo atakambirana anayambiranso, ndipo padakali pano kuti kulibata tsopano, komabe mbali zonse azipeza zolakwa. Wodziwa za nyengo kwafunda usiku uno ndi mmawammawa masana tiyembekezere nyengo yotentha monyanyira ndi yopanda mvula madera ambiri, komanso mvula mabingu ikugwa madera ochepa a dziko lino. Kutentha konyanyira kukuyembekezekabe kugwa m'madera ambiri monga Lolemba pa 23 Disemba. Pa nthawi iyi mvula ikhala ikugwa patali mdziko muno, zomwe zikupereka chiopsezo chakuchepa kwa madzi mu nthaka. Mphepo idzomba ya mkuntho madera momwe mukugwa mvula mabingu. Loweruka kudzatentha monyanyira ndipo mvula mabingu idzagwanso madera ochepa a dziko lino. Pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Mwamuna wina kwa Chasefu dera la mfumu Maurawo mboma la Mzimba wagulitsa ng'ombe kuti apereke chindapusa kwa mwini mkazi yemwe iye anamupeza naye. Mtumiki wina wachauta kwa Mponda Liwongo dera la mfumu Mbiza kuzomba waona polekera atangwira pa khosi chifukwa chonyazitsa adzukulu ena okumba manda kuti ati sakalowa kumwamba. Ndipo njonda ina yapabanja dera la mfumu Kaledzera mboma la Phalombe akuna akatsitsimukira ku chipatala itakomoka ndipo ati mkazi wake anabindikira ndi mwamuna wina mpakana kusowa kwa masiku atatu. Nkhani za lero za m'maboma Ndi zomwezi. Ndine Kizito Kachapira, usiku wabwino. Kuno ndi ku Radio 2 FM ndipo ndi nthawi ya nkhani za m'maboma. Owerenga ndine Kizito Kachapira. Koma poyamba imvani mitu ya nkhani. Mwamuna wina dera la mfumu Maurawo mboma la Mzimba wagulitsa pereke chindapusa kwa mwini mkazi yemwe anampeza naye. Mtumiki wa Chauta kwa Mponda Liwonga mboma la Zomba waona polekera atamugwira pa khosi chifukwa chonyazitsa adzukulu okumba manda. Ndipo njonda ina pa banja dera la mfumu Kaledzera mboma la Phalombe akuti inatsitsimukira ku chipatala itakomoka chifukwa ati mkazi wake anabindikira ndi mwamuna wina mpaka na kusowa kwa masiku 3. Chidakwa china anachiyendetsa malere pepala ya pachigafa chifodya chifukwa ndithu choyankhula zinthu zomwe zinakwiyitsa anthu ambiri m'madera aviri mu Mthumbo komanso Robert Muhoni dera la mfumu Maurawo mboma la Mzimba, yemwe anatitumizira nkhani yakuti mwamunayo kupatula mowa